Y de postre flaó. Nuria del Río Pinto. Segundo premio en la modalidad de lengua castellana, certamen de narrativa breve 2015. A primera hora, como cada domingo, desde hacía unos 20 años, apenas despuntando el día, Vicent de Cambrai, con sus huesos de más de 40 años y su bicicleta de más de 20, subía el camino pedregoso que separa seco su casa del pueblo, lo que le equivalía a unos 60 minutos de pedaleo firme y sin pausa. Una costumbre semanal que le ofrecía la oportunidad de unos vinos y unos cigarros, poco más a ojos ajenos. Tampoco el ermitaño aspiraba más que a sentarse en la terraza del bar, colmado, enfrente de la iglesia y esperar. Algunas palabras, pocas, que incluían saludos a algún pariente cercano, el Déu vos ho pagui, al nuevo camarero, otro nuevo forastero que no se enteraba de nada, venía de la península como tantos otros y por tanto al principio había que hablarle muy despacio y por supuesto, por encima de la lluvia, granizo, viento o arco iris, ver a Catalineta. Allí estaba, sentado, liando cigarrillos de pota que se consumían en el cenicero mientras miraba la iglesia blanca de perfiles redondeados. Tras la cortina de humo, Vicent miraba la entrada de las mujeres a la primera misa del día, como todos los domingos. Catalineta cruzaba la calle tranquila a sabienda de dos cosas. Primero, que ningún coche iba a pasar, porque eso solo sucedía en verano, y entonces, aunque mirases, te atropellaban igual. Segundo, que Vicent estaría allí sentado mirándola, igual que siempre, como todos los años, envuelto en una nube de humo y sus ojos clavados por un instante en los suyos. Una vez, hace muchos años, en la porchada de su casa, fue el pretendiente que más piedritas tiró. Le dijo que pretendía casarse con ella, pero llegó la madre de Catalineta y Vicent se despidió con «Ja ho parlarem». Desde entonces, todos los domingos sin faltar él, la miraba tranquilo atravesar la calle. Se quitaba el sombrero, inclinaba la cabeza como saludo y sin sonreír, alzaba su copa de vino oscuro, asintiendo convencido de su buena lección por el porte altivo de su prometida. Catalineta desaparecía tras los arcos inmaculados de entrada. Aquellos arcos blancos que fueron testigos mudos de aquel festejo que ya duraba años. Catalineta rechazó cuantos pretendientes le llegaron y Vicent no hizo sino adecentar las casas de su casa y ampliar las terrazas de su terrazgo. Sus cultivos eran la envidia de toda la venda, sus corderos los más lustrosos, sus almendros los más rosados, las ramas de sus algarrobos las primeras en tocar el suelo. Volvía Vicent por el camino de siempre, con las mismas piedras rodadas o lascadas, los mismos almendros floridos o pelados, los mismos algarrobos marrones o verdes, las mismas higueras tupidas o esqueléticas, las mismas hierbas frescas o secas, el mismo cielo gris o celeste. Aquellos muros de piedra viva encorsetaban su pedaleo semanal, su vida, sin importar el tiempo, porque mañana todo seguiría igual y todo sería distinto. ¿Qué podía importar 60 días, 40 meses, 20 años? A veces le salían al paso niños con bicicletas que intentaban vencerle, pero no podían ir más rápido. No podían llegar antes que él. A veces eran los hijos de esos niños e incluso los hijos de los hijos, porque allí él era invencible. Él llevaba toda su vida en su bicicleta. Aquel camino era su camino, era como la arteria que daba vida a su corazón, por donde fluían sus emociones y su alegría. ¿Quién podía ganarle? Desde que su madre murió, Vicent de Cambrai vivía solo, sin luz eléctrica, sin agua corriente, sin vecinos, con una pequeña radio a pilas, con cigarras y con grillos, con lunas cambiantes y soles caprichosos, con lluvias torrenciales y sequías salvajes. Vicent, a veces, iba a pescar a una cala lejana, donde tenía un embarcadero, y allí conquistaba la mar, surcando con su llaúd las olas, o bien inquietas, o bien tranquilas,
del impredecible norte de la isla. Según la época del año, agasajaba a la familia de Catalineta con calamares, raons, porque él era hombre de pocas palabras. Pero de gestos pensaba que con cuidado y alimentando a su futura esposa, todo quedaba dicho. Así, en el pasar del tiempo y de la vida, un domingo cualquiera, guisando unos trozos de cordero, prestó atención a varios regueros de regaliz que embadurnaban las paredes blancas de cal. Se quedó pensativo, mucho tiempo. Respiró profundamente, se giró sobre sus pies y marchó despacio al pueblo. Esta vez, por primera vez, no vería la entrada, pero sí la salida de Catalineta de la iglesia. Ella, cuando no lo vio sentado en su lugar, se preocupó. Pasó la misa inquieta, llena de dudas y desazón, pero a la salida, al verlo allí plantado, sudoroso, supo que era el día. La espera había terminado. Le temblaban las piernas dentro de los refajos y faldas. Entonces, Vicent de Cambrai se tomó la licencia de poner delicadamente su mano derecha sobre el hombro de ella, delante de todos, y llevarla a un rincón de los arcos blancos. ¿Te casas conmigo? Todos los domingos te traeré a misa en bicicleta y a ver a tus parientes. Una semana más tarde, Vicent y Catalineta contrajeron nupcias en la iglesia de Cal y Sal, testigo callado del pueblo del norte de la isla. El novio llevó a parientes cercanos y al camarero, al que le había de hablarle lento, porque no era de allí. Catalineta estuvo acompañada por sus sobrinos y una corte de ahijados, por sus hermanos y primos lejanos. Se enfrascó una veintena de anillos, como era costumbre, y collares de oro, prendas antiguas que pertenecieron a su madre y a su abuela, a su bisabuela, guardados durante lustros en su arcón de madera. Entre los pliegues de las telas y las arrugas de su cara brillaba a la par sus ojillos prietos y sus joyas antiguas. Cuando llegó la hora de la despedida, Vicent sentó a la grupa de su vieja bicicleta a su viejo amor y le enseñó su camino, sin palabras, y sus árboles, sus piedras, su cielo, y sin señalar ni hablar. Los dos entendieron que a partir de ese momento, al tiempo compartido, lo verían pasar en aquel camino. Apenas se hablaban, acostumbrados a ese amor a distancia, semanal, en silencio y rutinario. Nunca escuchó de sus labios una queja ni un reproche, porque todos los domingos, tal y como prometió, la llevó a estar con su familia, para que no les echara de menos y no se muriera de la tristeza. La montaba en la grupa de la bicicleta como el día de la boda y deshacía los pedaleos por el camino de siempre. Allí, Catalineta observaba en silencio mientras agarraba con fuerza el senelló, lleno de manjares, el avance fatigoso y lento de su marido, envuelto por el paisaje que siempre distinto, siempre el mismo, iba acercándolo a su familia. Allí iría a misa, y luego reiría con sus sobrinos y una corte de ahijados, con sus hermanos y primos lejanos, cosería alguna falda o camisa, comería arroz, como todos los domingos de su vida. Nunca oyó de su boca un lamento. Ordenó y limpió todo lo que había que ordenar y limpiar. Cuando hacía falta, se colocaba las alpargatas que ella misma se hacía y marchaba al campo a ayudar a sus labores. Peló almendras, enjuagó tripas, recogió algarrobas, secó higos, alimentó gallinas y degolló corderos. Nunca de sus pulmones salió un suspiro ahogado. Encaló cada una de las casas. En la casa del dormir, colocó su arcón de madera delante de la cama y en la pared clavó nuevas puntillas para poner su ropa, de modo que cuando yacían en la cama las figuras vestidas de sus ropas velaban sus sueños, espantando cualquier pesadilla. En la casa de la matanza colgó las chacinas de aquel invierno esperando que tuviesen para todo el año, guardó una orza de aceitunas y amontonó primorosamente las sacas de almendras.
En la casa del vino ordenó las botellas, limpiándolas primero una a una. Las distribuyó por el cuarto, pegándolas contra la pared de madera que dejaba un espacio libre en el centro de la casa, desde el cual se observaba todo el orden y pulcritud que aquellas pequeñas manos habían puesto en las 365 botellas. Feliz y pleno, aquel año, Vicent regaló una botella de vino a los sobrinos y una corte de ahijados. Todos pudieron celebrar el cuerpo del vino. El vino era denso, espeso y algo agrio. La receta era púnica, pero él no lo sabía. Había pasado de padres a hijos por invasores y saqueos, pero como el tiempo y la tierra siempre habían sido, la receta de aquel primer isleño que recomendaba a sus compradores romanos mezclar a partes iguales el vino con agua, casi llegó intacta a Vicent. Aquella paz infinita, envuelta por el silencio de los troncos de los algarrobos, se rompió con la primera y única petición de Catalineta. «Me gustaría tener hierbabuena». Al domingo siguiente, tras volver del pueblo, Vicent sembró unas matitas en la parte delantera del pozo. Ninguno de los dos volvió a ser el mismo. A él le asaltaban las dudas. No sabía cuál podía ser el próximo capricho. A ella, la alegría de su vida le hizo expresar su felicidad. Vicent no aguantaba esa nueva sensación. No podía escuchar el silencio del crecer lento de los árboles, ni el golpe seco de la hoja que cae, el rumor inicial del viento, el despertar del sol en el cielo. Catalineta era tan feliz que necesitaba comer algo dulce para saciar su inquietud ante este nuevo sentimiento. Le provocaba la risa escuchar el silencio del crecer lento de los árboles, el golpe seco de la hoja que cae, el rumor inicial del viento, el despertar del sol en el cielo. Quería hacer flaó, darle una sorpresa para el primer aniversario. El tiempo que nunca le había importado a él pretendía ser celebrado por ella. Catalineta tenía huevos, tenía harina, tenía queso. Solo faltaba hierbabuena. Y su ingenua felicidad creció aquel domingo en el que sembraba en el pozo aquellas matitas tiernas. La receta del flaó era tan antigua que la primera mujer de su familia que la hizo no creía en Cristo y rezaba de rodillas mientras miraba a la Meca. Pero en un lugar donde el tiempo no importa, la receta pasó desde su madre, desde su abuela, desde su bisabuela, sin contagios ni herejías. Cuando volviera Vicent de podar los sarmientos, se encontraría un enorme vaso de vino, un buen trozo de tarta y el olor a hierbabuena embriagando la cocina. Y allí, delante del trozo de tarta, se sentó por primera vez desde que llegó a la casa. Se sentó a esperar, viendo cómo atardecía a través del pequeño ventanuco sin cristal de la cocina, desde el que se veía lejano el camino del pueblo. Vicent no quería volver. Tenía tanta angustia de regresar a su casa, tanta ansiedad por otro deseo que él no pudiera cumplir esta vez, que se sentó a fumar debajo de una sabina, mientras liaba cigarros que fumaba, aspirando profundo. Se sentó a esperar que el relente de la noche le borrara el miedo del cuerpo y el aliento. Cuando cayó el sol y desde la ventana solo se observaba oscuridad, Catalineta entendió. Dejó que todo el silencio de aquella casa muda, todas las palabras no pronunciadas por Vicent, todas sus dudas, toda la vida que había llevado a aquellas paredes, le ahogaran el calor del cuerpo y el aliento. Y el postre quedó sin dueños, refrescado el queso con aliento de hierbabuena recién cortada, rodeado de fantasmas colgados en las paredes, de brillos tristes de botellas de vino, de iniciales regueros de grasa. Se comió todo el amor de aquellas casas, royéndolo como el tiempo devora los minutos.